Mae diogelwch seicolegol yn golygu bod pobl, ond yn bwysicach timau, yn teimlo fel pe bai nhw'n gallu cymryd risgiau, yn gallu mynegu syniadau a phryderon. Bod nhw'n gallu codi llais pan fydd rhywbeth wedi mynd o'i le, a chyfaddef eu camgymeriadau sy'n anodd iawn i rai. Mae'n bwysig iawn fod gennyf amgylchedd yn y gig lle gallwn ni ddysgu a gwella, a lle gallwn ni fyfyrio ar yr hyn rydyn ni wedi wneud yn dda, a phan mae pethau wedi mynd o'i le. Yr hyn rydyn ni wedi ddysgu o hynny, mwyn i ni allu gwneud pethau'n well. Bydd hynny yn ddoi hun, yn atal ac yn dileu gymaint o niwed a phosib. Felly, mewn perthynas â sut rydyn ni wedi bod yn ymwneud yn y Felindre, mae'n amlochrog. Yn gyntaf, rhaid i ni bennu'r amodau. Fel aelod o'r bwrdd, un o'r reola'r bwrdd sefydliad gig yw pennu amodau a diwylliant y sefydliad. Mae pawb yn edrych ar yr hyn sy'n digwydd o ran yr rheini sydd yn y swyddi uwch a sut ydych chi'n ymddwyn, a sut ydych chi'n ymateb pan mae pethau wedi mynd o'i le. Felly'r peth cyntaf rydyn ni wedi gorfod ei wneud yw disgrifio beth yw diogelwch seicolegol. Beth mae hynny yn ei olygu i ni fel unigolion? Ac yn bwysig, beth mae hynny'n olygu i ni fel bwrdd? Ac felly sut, fel bwrdd, rydyn ni'n pennu'r diwylliant ar amgylchedd ar gyfer ein staff. Rydyn ni wedyn wedi gorfod disgrifio hyn ar draws y sefydliad, gyda rheolwyr a'r timau cyfarwyddwyr adrannol. Rydych chi'n dechrau creu amodau y mae ein staff sy'n darparu gwasanaethau ar yr adegau mwyaf heriol ac o dan yr amgylchiadau mwyaf anodd wir yn teimlo fel pe bai nhw'n gallu cynnig awgrymiadau a syniadau. Ond mewn gwirionedd, pan fydd rhywbeth yn mynd o'i le, maen nhw'n gallu cael sgwrs a chael eu cefnogi drwy'r dysgu ar gyfer hynny. Ac yn bwysicach, sut gallwn ni ledaenu'r dysgu hwnnw? Ie, wir. Ie, diolch, Nic. Wnaethoch chi sôn am diogelwch seicolegol fel un o'r agweddau allweddol yn fyna. Felly, beth mae term o'r fath yn ei olygu i chi ac i'r bwrdd yn Felindre? Sut ydych chi wedi gliro hynny? Achos mae'n gallu teimlo yn derm eitha dwys, ond yw e? Mae'n gallu teimlo'n aneglur bron. Sut ydych chi wedi esbonio hynny i'ch timau? Yn bendant. A'r hyn rydyn ni'n ceisio wneud yw defnyddio enghreifftiau yn aml. Ond i mi, mae diogelwch seicolegol yn golygu bod pobl, ond yn bwysicach timau, yn teimlo fel pe bai nhw'n gallu cymryd risgiau, yn gallu mynegu syniadau a phryderon. Bod nhw'n gallu codi llais pan fydd rhywbeth wedi mynd o'i le, a chyfaddef eu camgymeriadau sy'n anodd iawn i rai, a gwneud hynny i gyd heb ofni y bydd canlyniadau neu ganlyniadau negyddol yn dilyn. Enghraifft rydw i am ei ddefnyddio yw cynnal ymchwiliad pan fydd rhywbeth wedi mynd o'i le. Rydw i'n nyrs, a rydw i eisiau gwneud y gwaith gorau bosib drwy'r amser, ond weithiau, rydyn ni'n gwneud camgymeriadau. A thrwy broses ymchwilio, efallai y bydd pobl yn teimlo eu bod nhw, fel unigolion, wedi cael y bai. Ac mae'r cwbl mae'r sefydliad yn ceisio wneud ydy rhoi y bai ar rywun yn hytrach na deall beth sydd wedi digwydd a sut mae dysgu o hyn a aeth o'i le, ac atal hynny rhag digwydd eto. Felly mae diogelwch seicolegol yn gofalu teimlo bod timau gyda'i gilydd yn gallu gwneud hynny, a'i bod yn gallu codi materion,
gwneud awgrymiadau a chael sgwrs â rheolwr pan fydd rhywbeth wedi mynd o'i le. A theimlo nad ydyn nhw ddim yn mynd i gael eu beio'n unigol am hynny. Felly, ych chi wedi siarad am rai o'r tîmau sy'n rhan o'r rhaglen gydweithredol gofal diogel, allwch chi roi rhai enghreifftiau i ni o'r hyn mae'r tîmau wedi bod yn wneud, a sut fath o brofiad mae wedi bod iddyn nhw, a pha effaith mae e wedi cael arnyn nhw? Wel, ar wahân i'r gwaith sefydliadol, rydyn ni wedi wneud o ran diogelwch seicolegol, rydyn ni wedi bod yn cynnal 4 prosiect cydweithredol arall, 2 o fewn Gwaed Cymru a 2 o fewn y gwasanaeth canser Felindre. Mae'r tîmau wedi bod yn gweithio ar feisydd y gwnaethon ni ei nodi fel blaenoriaethau ansawdd i ni. Felly, fe welson nad oedd pethau cystal ac y gallan nhw fod, a felly, gadewch i ni weld beth allwn ni wneud i wella hynny. Rwy'n credu mae'r peth cyntaf i'w wneud yw rhoi'r cyfle i dimau feddwl am beth fydd yn gwneud y gwahaniaeth mwyaf i ansawdd ein sefydliad a chanlyniadau ein rhoddwyr a'n cleifion. Felly, fe wnaethon ni bennu 4 maes ar sail hynny, ac yna helpu ein tîm i feddwl am y pethau y mae angen i ni ei gwneud a fydd yn gwneud gwahaniaeth ac nid dweud wrthyn nhw beth i'w wneud yn hyn o beth. Rydym wedi cael hyfforddwr gwella yn gweithio gyda'r tîm, sy'n hynod bwysig, oherwydd rwy'n meddwl mae un o'r pwyntiau dysgu mwyaf ydy, dyda ni ddim wedi bod yn dda iawn gyda data a mesur. Felly, dyma ein pwynt dysgu. Rwy'n meddwl drwy gydol hyn, sef gwneud yn siŵr fod gennym ni linell sylfaen glir, ein bod yn gwybod beth rydyn ni mesur yn ei erbyn. Wedyn, fe allwn ni weld ydy'r ymyriadau a'r newidiadau rydyn ni wedi rhoi ar waith yn gwneud gwahaniaeth. Mae'r tîmau wedi chael hi'n anodd weithiau, os ydw i'n bod yn onest, o ran cael ei rhyddhau o'i dyled swydda a chael digon o amser i wneud hyn. Oherwydd mae'n brysur iawn. Mae heriau staffio yn y gig, ond mewn gwirionedd, mae'r holl brosiectau yn creu momentum erbyn hyn. Ac rydyn ni wir yn dechrau gweld rhai gwahaniaethau a rhai newidiadau. I roi rhai enghreifftiau, mi gawson ni rai heriau gyda llinell gymorth triniaethau chemotherapi yn y gwasanaeth canser. Ac roedden ni'n teimlo bod wirioneddol angen i ni edrych ar sut rydyn ni am wneud pethau'n wahanol. Eto, heb unrhyw fai ar yr unigolion. Mae'r hyn yn deillio o'r systemau a'r prosesau rydyn ni'n gweithio o'i mewn. Ond hefyd mae ein cleifion wedi newid. Mae'r triniaethau rydyn ni'n ei darparu i gleifion wedi newid. Mae nhw'n llawer mwy cymhleth. Mae'r sgil effeithiau mae pobl yn ei cael yn wahanol. O ganlyniad, roedd angen i ni fwrw ymlaen â nifer o welliannau i fynd i'r afael â hyn, ac mae perchnogaeth o hyn ar lefel aml broffesiwn, ac rydyn ni wedi gwneud nifer o newidiadau i'r gwasanaeth hwnnw'n barod. Rydyn ni am barhau â hyn y flwyddyn nesaf hefyd oherwydd mae gen i ni ragor o bethau i'w gwneud. Rwy'n credu bod pob un o'r 4 prosiect wedi ennill momentum, ac mae brwdfrydedd y tîm wedi tyfu drwy gydol y cyfnod. Y peth arall i'w gwneud yn llwyddiannus a gwneud hyn ar sail aml broffesiwn, felly nid dim ond un grŵp proffesiynol sy'n bwysig. Mae'n ymwneud â sut rydyn ni'n edrych go iawn ar reolwyr, nyrsys, meddygon, therapyddion, gwyddonwyr sy'n gweithio gyda'i gilydd i geisio newid hyn.